Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasambahan maminang atau batu kacincin. Pelaksanaan sesudah makan bajamba parabuangan baru kita nan sialik nan datang manganangahan. Pertama nan taraga takana. Kedua carano baisi sirih je pinang salangkokno. Dinan ketiga kita meminang nan kampe batu kacincin. Kita masuk nan pertama nan taraga takana. Makku basah nak barundiang je makku basah sepatah. Lalu lah menindiang. Sabalun buah perundiang nan botibokan ke depan mak angku. Adat kita berundiang di hadapan nini jo mama. Saratu angku jo tuangku. Nan duduk di atas rumah nangku. Rela jemaah minta pada beliau. Sama-sama. Nan kemenjadi buah perundiang diambo teranta ke hadapan mak angku. Magak di hari nan sehari kini nangku. Hari baik kutiko nan elok. Janji bakarang Allah badapati, ikara pun Allah bamuliakan. Labuah nanggolong Allah baturi, jalanan pasa Allah batampuah. Kok dibilang duduklah samparan, tagak pun Allah sedaran. Kok marokok lah sapadam baro, siriah je pinang nan Allah bakunya. Dibilang makan je minum Allah sakiro-kiro. Kok lainan tekanan di hati, Thailand di mato. Pertama Allah, kedua balun. Allah patut kami ketangahan. Sekian perundiang teranta, antanya sampai ke depan makku. Buah barinya dari silang namba pangka ke sialik nan datang. Amanya setan, lain mangku basah. Rundiang kembali setan. Ba'a diarinan sabantako rundiang sultan diambo belah bobo duduk mengo tagak mencaliak. Kabakeh niniak jo mama sarato silang namba pangka karajo namba pokok. Bule lahaka karimbo, bule ayah ka pembuliah, bule kato ka mufakat. Lasa mufakat beliau manta kambo, diambo manta sampai kabakeh sultan. Allah bana krianta. Antano diambo kabake sultan. Kok lainan tekanan di hati, Thailand di mato. Nan pertama Allah, kedua balun. Lapatui kami katangahan. Kambe itu mana kalau luano sultan? Nai wana mangku. Di kami silang namba pangka karajo namba pokok. Buah bari no. Janjang takana pintu terbuka. Iyo kok lainan teragak takana katangahan lah sultan. Baru manganangahan carano. Kok pinang na minta dikato, siriah na minta dicabiak, isi na minta ditermasuko. Dari sialik nan datang. Baru di nan ketiga, langsung kita meminang anak kamanakan mak angku basah. Mak angku basah, kam angku basah juga tiba rundiang. Lalu ala sultan. Nan kaman jadi buah perundiang diambo teranta kabakeh mak angku basah. Sambah menyambah kita pulangkan kepada Allah. Salawat je salam kepada Nabi. Jo perundiang saja ambo tibokan kabakeh mak angku. Sungguh pun mak angku surang tampi ambo menibukan buah perundiangan. Lah sarapik papik nolah nini dengan mama, pangulu nang gadang basa batuah. Tuangku nan 2, 3 pasiluan. Sarato dun sanak kerapatan hadir di atas rumah gadang nangko. Indak diatok dibilang gala, kagati atok pambilang gala. Anak iti ateh dalimu, anak alang dalam baluka, balam di mano basang kuikan. Kok kete indak tasabutkan namo, gadang indak taimbaukan gala.
Jo salam saja ambo muliakan. Sama-sama. Maga di hari nan dahulu, di urang nan dua suku. Janji bakarang padan labau kua. Ba'a di hari nan kini, janji bakarang badapati, ikara pun Allah bamuliakan. Labuah nang golong Allah baturui, jalanan pasa Allah batampuah. Latibo cando di halaman tanggo. Kasih takaka Allah bainja, ayat taganang Allah bacibua. Janjang talangkai Allah batingki, bandua tabantang Allah badami, latibo di ruang tengah. Maingong su jokida, memandang ilia jomudia. Nampaklah nini dengan mama, 100 silang nambah pangka, karajo nambah pokok, lalu basalam bajawit tangan. Lapiak tak kambang lah baki duduk. Kok dibilang duduk lah samparan, tagak pun alah saidaran. Rokok bagi liang anah lah baisok, sirih bakapu anah lah bakunyah. Kok dibilang makan je minum, alah saya kira-kira. Badi kami sialek nan datang. Di rimbo kayu nan baraku, di medan nan bau padanan bagari. Kok bisiak di nalangang rasono ke diurang ngedua suku. Balayana laba pulau, jalan laba bateh. Baha di hari nan kini, kok sorak iyo babo kanarami. Kami manaruah bungo, mama manaruah kumbang. Nandiai jonasa di kami nan datang, nak manjapui anak kemanakan, maangku basah, nambah namo si A. Kaman jadi junjuan anak kemanakan kami, banamo si B. Menjadi orang sumando, kabiliak nan dalam, kekunci nan taguah. Kaman jadi anak kemanakan kami. Kok kandak nak dibari, pinta nak dipelakuan. Sekian perundingan teranta, antanyo sampai ke bagi mangkuasa. Setelah kandak babari, dari silang naba pangka, tu kita batu kacincin atau ada yang lain berupa kain belapa, tu sesuai je tampik masing-masing. Jadi perundangan batu kacincin, mangku bahasa, kabekeh mangku bahasa aja tiba perundangan. Lalu ada sultan. Nangka menjadi buah perundiang diambo teranta kabakeh mama. Kok kandak iyolah semua buliah. Pinta lah semua balaku. Baadi ateh putih banang caliak kakapeh, putih hati bakadaan. Kok batambang bisa diasak, batali bisa diri. Kaciak tando, kadang ikatan. Ilmu maklum kabakeh mangku. Setelah jawab menoleh mangku, kandak babari pinta papalakuan, yolah sama-sama kita segeruan. Tu berlangsunglah batu kacincin antara pihak sialek Yosi Pangka. Tu selanjutnya di hari bayak ketika nanelo kita tu sebelum doa itu pihak si Pangka Yosi Alek menentukan hari pernikahannya. Jo kesepakatan kedua pihak. Baru kita di hari bayak ketika nanelo memintakan doa sa patah kabakeh tuangku lai dua batiko. Baru kita akhiri jo duduk mau rak selo tagak mayu langkah. Mohon maaf segala kekurangan. Maklumlah manusia tidak lapih dari kilaf. Menambo meminta maaf. Sadonan kekurangan. Semoga bermanfaatlah di dunia sana dan bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.